wamesema kwamba tufanye balancing Kisii pamoja na Nyamira. Bono eke ngokwana ase ekegusi abana baminto baria bachire ODM nabarobwo baigwe. Omogaka korwa maate nere nkoegware amabaga. Ekero omwana ominto simba agosabe president, naende tiga asabe omwana ominto okorokwa Raila Odinga nere korwa maate aria akoegwa naintwe atoega. Oria gose ere bori? Ekere tokorwanerera iga ere orwanerera moino aria onyore twanyorire ara kabere.